Kardom, adap abirta thanbang neli Arun Lekthe, non birta angton pen arju-ik tha. Karbi ariso atum ta beha ahin kapaphrangdun angthek, Hanjanglangso tovar kokthom adung mate A1 atovarpi akung along Joyram Timung arta ingkoi kematha pangching pen gari motor kecham akulat ingpuponlo. Alangliphan laso asai along aning kepathedun ajirpo Mukrang Kro lapen api apo atum cherap chetodun bihek pen mate lo charlibom ahut pen ta beha keklem kedamji aphan aning hang-o. Non labangso abeha kapangcheng pen arnisi angbong sika 1000 pen 1500 atangka longponbom pusi birta pachini. NH 39 kacheleng atovarpi mate A1 atovar kengkeng Phre niphai 13 ajo porphai 9 apor malom chainong kanghu atum chainong keponbom along joijoi pen keton kelang atum birta alongsi chainong kepon kanghu atum aphan kenepdunlong abirta pherangke pen birta nangpale. Police arideng kachingnang chek chainong kevan kanghu atum Golaghat District Naojan pensi kevan lapen Dimapur an keponji pusi keton kelang asaikhi atum pen karju patertok ahut chethan. Jon 10 sose achainong kevanbom ahut police atum kevan kanghu atum aphan nep ingnangdunlo. Non komatmat atumsi labangso abepar keklem ma pu Bokajan police atum pen karju patertokbomlang pusi birta ripdunlong. Nijang Karbi Anglong Charchim Prisek ahavar along apran kedam atum aphan kachikimoji adim along kapangthir abirta nonjong birta nangle. Kedamtang 2005 aningkan Charchim Prisek along apran kedam atum aphan kachikimoji adim along KSA lapen hamphang asong kedo-an lapen KCS Jengkha aro KLA Kheroni aro Karbi Farmer Association Nokbari Longri Habe Amei lapen Rong Asar Amei atum pen chelangsi adim along pangthirdam. Kopi apotsi dak keklem ponthu ma hala Charchim along dotangkok le kopisi pamphang hini kethom nanglang ma pu abang matha nangnelo. Dak ke kapanglurvek adim pulo, lasi kapanglurvek adim ta ilitum melur kekai pon ke kenangsot apotsi la melur kekai adim pusi pini ilitum kam klem pon chenglo, lasi laso ateng pen ilitum kam pachun pon thonang, sining longle ru detik alanglitum aphan. Athe alam abangke ahoklo, 2005 ahut abang, October ahut, Charchim along la masapso honi pholoklo, lasi honi kepho ke hudaklo, sitame rat atum asap ta manghu angne hudak ta netum palon domlo, palon vetnang. Lasi netum dak pini Kheroni along palon nangkok abangke lalo. Je huladak kethu ke-ui pen dead body ko-an ma pu abangke daksi nangkipiplo, lasi laso netum la thiri along sonlo, lasi nelitum lahan dak netum kadokave chetongsi, jointly netum kam klemsi, nelitum dak kai pirthe sining ruretik, nelitum dak chikimo dunveri pusi, nelitum dak la Charchim Prisek athiri alonglo, nelitum la Rongkangtui along daksi pini chetong nangkoklo. Ador kapedoji aphansi ladak Kheroni ahavar along Karbi Lo Kacharli Asong kedo-an lapen Rong Asar Amei, Karbi Lammet Amei, lapen Social Welfare, alanglitum hamphang, KCS. Oh, KCS, alanglitum hamphang pho throk, alanglitum dak krung chingsai pen keme kechokji alamthe aphuthak chingsaisi, chekroi pensi pini ladak alanglitum non kevangji ingdeng 15 kachikimo tarik 17 arni ladak Kheroni ahavar along alanglitum arpum kipivek adim sitame melur kekai pen halaso akarjong atum aphan aning kapangsam thule thoji aphansi ladak alanglitum pini sai dengponlo. Lasi dak pini ladak nelitum kachetong alamthe abangke Karbi solangdo mate Karbi Anglong arat atum an sitame manghu nangnelo, ladak nelitum kopine division ji aphan kalilo. Haladak Charchim Prisek along abangke monit atum bang 41 apran kedam adimlo. Sitame alanglitum kithi arpum ok lapen aripi ke pini ladak Kheroni ahavar forest area alongsi ilitum pip nangkoklo lapen alangtum ok lapen avi ke dak pini ladak Kheroni ahavar alongsi longle pen cheman nanglo, lasi ladak thiri ta ilitum, thiri aphan ta ilitum pini apor abangke ador bipo nangkok, lasi pini ladak hamphang 70 pen kachingvai labangso kachekroi asai kedengpon along nelitum committee, Charchim Prisek National Mon Day Observation Committee President Secretary aphanta nelitum ta aphanta nangbirta ponsi pini ladak alanglitum kedengpon asai along nelitum ta nanghumrisi dak nangchetongdunlo. Adap abirta abang lapu-ansi kangton paiklo, dome thakme, kurvangthu.